Mauliate. Jadi, amangboru, tarsongon i ma ulos na boi tarpasahat hami. Asa didok natuatua, tintin na tinopa, golanggolang pangarahutna. Songon i pe ulos na boi tarpasahat hami, i ma di parsarimatua on di namboru nami on. Tuhanta Debata ma tong na mamasumasu. Ima tutu. Na solu sahat tu bontean. Nunga dipasahat hami, i ma songon adat ni hita Batak, na ringot tu parsarimatua on di namboru.